Halo? Oke. Oke. Ayo, bareng juluq. Aku repot nih. Tolang papuq baloq. Ini girang berkata-kata semeniq ane endah. Haro, haro. Au. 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 I. Ape ni? Kenapa dia nengkerak-nengkerik ndeq keruan? Ndeq ada dedare ketalek di sini ni. Ada mati terus. Kecer. Kecer keceret. Ayo jaga. Oh, sang di sini dedaranya ini. Gosok. Berhadiah jin. Jika beruntung. Gosok. Lain zatnya ini. No kan. Sai side? Side sai? Side sai? Sai side? Side sai? Sai side? Sai side? Side sai? Side sai? Ini cogang ni. Ajak pengkadang jari ni. Sai side? Wah, wah, wah. Sekarang saya mele jujur. Sebenarnya aku adalah jin. Jin nongkat. Jin gumir nih potongan. Bobrong. Oh, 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 macam-macam kena aku jin bungir. Aku no jin. Ndeq jadu. Ndeq mungkin potong-potongan mentie jin. Coba buktiang juluq. Mun tetu-tetu side jin. Ape buktin? Ambilkan tambah itu. Nah, ye gati nih. Nambah terus jari mas tadaq-tadaq. Oke. Ya kan nih. Tuh, gaya jin nih. Penjara. Sementie-mentie jaq. Paran jaq jari emas, jaq jari kore. Meraq mentie aku, Bet. Tao! Au. Wah, isi. Are tamam doang ni jaq te, percuma dibiarkan. Maraq meni jaq lebih baik dimasukkan saja. Cuk, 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 cuk. Jam kembe? Apa balik? No. Nah, ni jage ni. Sang dia mau buat lolon kayu yang jadi uang-uang tu. Woi, jelek deh. Oke. Ya, preman ngelak mesti duluan. Tiada gunanya dibiarkan hidup. Gosok! Ampun, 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 ampun. Ndeq meq tao. Masuk. Apa kemampuan meq saq bergune? 1000 kepeng meleq kering tie. Luar biasa ni. Bener ya. Tapi ngemeng-ngemeng, dari mbe anda tahu? Die kecebet sekediq. Nah, bagi buruan bangsa. Oro gosok! Ampun, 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 ampun. Pacu ni, Kak. Pacu nani ni, Kak. Nih. Apa isinya? Taoq ke isi. Pindang setokek. Ndeq mungkin. Kamu tahu sendeq saya selalu full diisi. Full lauk, full nasi. Nane tebetaruq. Kalau salah ente, tame juk te. Kalau bener, baru ente ikut ane. Setuju? Ingatan diri. Oh. Lot, ya. Ini. Tetu dia. Sendeq saya kurang ajar nih. Orang aku mah. Pindang setokek. Ada nasi. Apa sih? Nane jaq bermanfaat menjadi ini. Bisa kita manfaatkan dia. Jauq. Kelang papuq baluq. Mbe lain. Perong no, ah. Makan meco. Teh, uleq teh. Ante. Ante. Kecepret. Kecepret. Ini nemu nih. Kecepret. Kecepret. Salah itu. Menin tendengan. Kata papuq saya, kalau kedit itu diginiin. Aro, aro, bebek, senono. Eh, adeq anu aneh, maruk gorok aneh nih. Adeq apa? Oh, ya. Sekarang berembe kalau saya diorah aja. Siap, Bos. Sambil diceritain tapi. Kenapa bisa jadi jin? Saya jin. Kan jin. Oh, jin iya. Atau isin gumi? Jin. Minyak kali. Aneh. Ni aran minyak asli. Minyak lolo nyiur. Ni, ni apa goreng kadu tie baru. Jadi berembe saq baruq no? Saya itu, papuq baluq saya dulunya adalah jin yang beda dengan jin yang lainnya. Pade doang ruang perasaan. Apa beda? Saya itu sama papuq-papuq saya, kalau ada orang yang berbohong, langsung saya tempeleng. Aku lagu kan ngindean. Oh, iya. Jadi begitu. Oh, jadi mun dengan lekaq langsung sengkelek. Jadi apa, Kak? Gak aku ngindean. Berarti bareh meni ya. Mun misal anak, misal senine, iye lekaq, tempeleng. Ini anak nih, kenapa jadi ndeq? Ngindean. Beres lagu nih? Beres. Terus? Saya dulu sedang mengintip orang mandi. Oh, kalau pegawaiannya jin itu pegawaian yang baik itu. Ngintip orang mandi. Mele jari jin? Ndeq, abot. Ndeq mauq ente dengan mandi. Wah, kente senine mandi. Senine. Oh. Gak level. Main senine klasik. Kalau kita ngente orang mandi itu harus banyak yang kita ente biar kita bisa tanding-tanding kayak orang tendak sebie. Anak saya mandi ya. Boleh, boleh. Solah anak saya. Yang bodinya begini tuh. Agak lega itu sudah anak saya nanti kita lihat ya kalau dia sudah uleq. Ya, gati kan. Nah, sekarang seberaq uleq dah dia. Oh, nah itu istri saya tuh yang lagi mopok itu. Dia sudah mopok, sekarang dia lagi bejeluk. Pantas Anda tidak milih ngente-ngente yang lain. Iya, ada senine saya yang kayak gini, masa sama ngente-ngente tetangga saya ndak kulu. Bener, Jun. Meni, Pak Bos. Milih join idap. Oh, tenang, nanti kita bagi hasil. Saya nginte senine saya mandi, Anda nginte sampi lagi mandi. Sampi? Eh, uleq anak kaku saq paling sayang, no. Lepas salam tan dengan. Nih, tuh, sambil bapak aku. Apa bengkok-kengkok? Bin ngeros mesaq ya. Bapak ke. Gimana? Op, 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 op. Ya, tama-tama doang. Dia julai. Paham jok mbe? Wah, jok sekolah no, Pak. Sudah jok embe? Wah, jok sekolah, Pak. Nih, badaq. Bapak nani bedoe jin. Kalau kamu lekaq, langsung disikat. Solah-solah ketuan. Jawab jujur. Uwah jok embe? Uwah jok sekolah, Pak. Aduh. Ampun, Pak, ampun. Ampun, Pak. Berdusta, kesie-sie nasib. Jok embe? Uwah kelalo jok warnet, Pak. Berarti tetu. Jam kembe jok warnet? Biase noh lalo pete tugas. Aduh. Pete ape? Tugas, Pak. Ampun, Pak. Jam telang sangkat mesti. Coba dikatakan dengan jujur. Sudah cari apa di warnet? Wah, kelalo boye film, Pak. Ane, film. Film ape? Film kartun. Aduh. Kartun, ane beraja. Aduh. Kartun ape? Kartun animasi, Pak. Angkaq jerih-jerih jadi kanak kamu. Ampun, Pak. Sekarang dari sekolah bukan, ternyata ke warnet. Mboye, saq tetu mboye ape? Wah, kelalo boye film belu, Pak. Makam dia tempelek. Ya, ye kenaq. Belu angkat. Belu itu biru. Angkaq ye kenaq laguq. Oh, berarti ye boye film biru. Ye boye film biru. Jadi, wah, mboye film biru. Pire kali mboye? Araq sekali, Pak. Tuan, pire kali sai kance mboye, leq warnet mbe, sai tetanggen saq epe warnet, sai pisaqan saq mboye warnet, kance pire kali warnet? Baruq kuah sekali, kance Amat. Nu warnet leq deket peken nu. Aduh. Aduh. Kan aku beketuan lime kali, siksaq lime kali. Aduh, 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 ampun. Ampun, ampun, Inaq, Inaq. Kembe si Amaq? Aduh. Kembe mana? Aduh. Wong kembe anak kempaq. Dia sudah berdusta. Astaga, kembe kempuk-kempuk anak. Dia kan darah dagingmu sendiri, Pak. Macem-macem kamu. Maaf, Pak Bos. Saya tidak mungkin menempeleng orang kalau dia tidak lekaq. Jadi apa?